Оҕолоор, быйыл саха народнай суруйааччыта Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон төрөөбүтэ 115 сылын туолла. Суорун Омоллоон айылҕа кэрэтин, норуот муудараһын, олоххо тардыһыыларын остуоруйаларга, хоһооннорго, кэпсээннэргэ тиһэн оҕо аймахха элбэх айымньыны бэлэхтээбит суруйааччы буолар. Биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин Мэник Мэнигийээн суккун сонноох суут албын уонна да атын остуоруйалары билигин да оҕолор умсугуйа ааҕаллар. Алаас, чараҥ, кыыл-сүөл бэйэтэ туспа ааттаах буолар. Дмитрий Конович оҕолорго, эдэр ыччакка суруйан хаалларбыт остуоруйалара, кыыллар-көтөрдөр тустарынан суруйбут тэттик кэпсээннэрэ сүрдээх истиҥнэр, сэмэйдэр, көрүдьүөстэр. Саха норуотун суруйааччыта Суорун Омоллоон суруйбут айымньылара сиэргэ, майгыга үөрэтэллэр, үтүөҕэ сирдииллэр. Оҕолоор, Дмитрий Конович Сивцев Суорун Омоллоон суруйан хаалларбыт айымньыларын курдук, төрөөбүт тылбыт күүһэ-уоҕа, кылаана, араас өҥнөөх кырааската күн сардаҥатын курдук сиргэ күлүмүрдүү, сайда, үүнэ-чэчирии турдун. Төрөөбүт тылгытын билиҥ, харыстааҥ, үөрэтиҥ.